Good morning, students. In the previous lecture, we have discussed how to solve the sine 3 pi by 2 minus theta. मतलब એની વેલ્યુ કેવી રીતે ઓબ્ટેન થાય છે, ફંક્શન ચેન્જ થાય ના થાય, પોઝિટિવ નેગેટિવ ચેક આઉટ કરીને તમે સાઇન મૂકતા હો છો ક્વોડ્રન્ટ વાઇઝ. આ બધું કામ કર્યું છે. એને રિલેટેડ ક્વેશ્ચન્સ હજુ હવે આવશે. બટ એના પહેલા એક ટોપિક છે જે ઓલરેડી તમે સ્ટાન્ડર્ડ 10 માં તો કામ કરી જ ગયા છો આ ટોપિક પર, બટ હવે એ જ ટોપિક પર આપણે કામ કરવાનું છે. બટ યોર એંગલ લાઈઝ ઇન એની ક્વોડ્રન્ટ, મતલબ ફર્સ્ટ, સેકન્ડ, થર્ડ ઓર ફોર્થ. તમે 10th માં હતા ત્યારે યોર એંગલ ઇઝ ઓલવેઝ એક્યુટ એંગલ મીન્સ લાઈઝ ઇન ફર્સ્ટ ક્વોડ્રન્ટ. Therefore the trigonometric ratios, trigonometric functions sine, cos, tan, cot, sec, cosec, all the trigonometric functions are positive. ત્યાં બધા જ functions positive હતા, એની values भी positive હોતી. But now in this case we know that some functions are in some quadrant positive, some quadrant negative are there. Therefore we are going to discuss this thing here. The next question is exercise 3.2, question number 1. Find the values of other 5 trigonometric functions in question number 1 to 6 કે 5 જે જેટલી ક્વેશ્ચન છે બધામાં તમારે શું ફાઇન્ડ આઉટ કરવાનું છે? values of other 5 trigonometric functions. એટલે ઓલરેડી એક ટ્રિગ્નોમેટ્રિક ફંક્શનની વેલ્યુ આપેલી હશે, બાકીના તમારે બધાની એટલે બાકી જે રહ્યા 5 ટ્રિગ્નોમેટ્રિક ફંક્શન્સ એની વેલ્યુ ઓબ્ટેન કરવાની છે. ક્લિયર છે? ચાર સિમ્પલ એક વસ્તુ યાદ રાખી લેજો, ઇન ફ્યુચર બી બહુ જરૂર પડવાની છે. કોઈ બી એક ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયો એટલે કોઈ એકની વેલ્યુ હોય ને તો બાકીના બધા મળી જશે. આ ફાઇનલ છે, યાદ રાખી લેજો, આ વસ્તુ દિમાગમાં ઘૂસાઈ લેજો કે કોઈ બી એક રેશિયો આપ્યો હશે તો other trigonometric ratios can be obtained by use of this. અને આવું તમે કરી ચૂક્યા છો સ્ટાન્ડર્ડ 10 માં, બટ ત્યાં ખાલી પોઝિટિવ વેલ્યુઝ ની વાત હતી, મતલબ કે ફર્સ્ટ ક્વોડ્રન્ટ ની જ વાત હતી. હવે જોઈ લો cos x is equals to -1/2 where x is your angle. cos ની જોડે જે આવે ને એંગલ કહેવાય. x lies in third quadrant. એ x એંગલ છે એ કયા ક્વોડ્રન્ટમાં છે? થર્ડ ક્વોડ્રન્ટમાં. ચલો x lies in third quadrant. Therefore we know that cos is negative in third quadrant. All as T C means in third quadrant tan and cot are positive, cos is negative. Therefore the value of cos x is -1/2. જો એની વેલ્યુ નેગેટિવ માં છે એટલે નેગેટિવ છે. રીઝન શું છે? તમારો જે એંગલ છે cos ની જોડે એ કયા ક્વોડ્રન્ટનો છે? થર્ડ ક્વોડ્રન્ટનો. એનો મતલબ એ થયો કે તમે હવે sin x ની વેલ્યુ ઓબ્ટેન કરો, sin x ની વેલ્યુ ઓબ્ટેન કરો તો જે બી એંગલ છે એ કયા ક્વોડ્રન્ટનો છે? થર્ડ ક્વોડ્રન્ટનો. That means sin x also negative because in third quadrant tan and cot are positive, rest of them બાકીના ચાર નેગેટિવ હશે તો sin x બી નેગેટિવ, tan x positive, cot x positive, sec x negative and cosec x negative. આ વસ્તુ દિમાગમાં ક્લિયર છે? આ વસ્તુ તમને ખબર પડે. હવે જોઈએ ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયોઝ કેવી રીતે ઓબ્ટેન થાય છે બાકીના. તમારે સિમ્પલ અને સાદું લોજિક યુઝ કરવાનું છે. સિમ્પલ સાદું લોજિક. હિયર cos x is given, the value of cos x is -1/2. cos x ની વેલ્યુ શું છે? -1/2. જે બી તમને ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયો આપ્યો હોય એ રેશિયોઝ ને અકોર્ડિંગ તમારે રાઈટ એંગલ ટ્રાયેંગલ ડ્રો કરવાનો. You have to draw the right angle triangle according to given ratio, according to given trigonometric functions. ચલો એંગલ કયો છે તો કોઈ બી એક આ કે ગમે તે લઈ લો, કોઈ વાંધો નહીં. જનરલી આપણે આ એંગલ કન્સિડર કરશું x. This angle is your x angle. Now we know that cos x is equals to adjacent side upon hypotenuse. Therefore what is the value of adjacent side? So the value of adjacent side, when adjacent x ni triangle ni adjacent side is this and this value is 1 and hypotenuse is 2. Is clear? I was about simply clear. Okay, चलो
ટ્રાયેંગલ બની ગયો, રાઈટ એંગલ ટ્રાયેંગલ. હવે ધ્યાન રાખજો, રાઈટ એંગલ ટ્રાયેંગલ બને પછી બે સાઇડ્સ તમને કોઈ બી મળી જશે, એડજસન્ટ અને હાઇપોટેન્યુઅસ મળી જાય. તો થર્ડ સાઇડ બાય યુઝિંગ પાયથાગોરસ યુ કેન કેલ્ક્યુલેટ ઇટ. કેલ્ક્યુલેશન ની જરૂર હોય તો જ રિપ્રેઝન્ટ કરવાનું, ના જરૂર હોય તો ડાયરેક્ટ લખી દેવાનો આન્સર. So we know that this side plus this side square plus this side square equals to this side square. मतलब कि आ ले लो suppose this is AB square plus BC square equals to AC square. Calculate करो. AC square minus AB square equals to AC square. બરાબર. એટલે અલ્ટીમેટલી તમને વેલ્યુઝ મળી જશે 4 1 3 અને એનો સ્ક્વેર રૂટ લેશો એટલે √3 બાય યુઝિંગ પાયથાગોરસ. આટલું તો તમે કેલ્ક્યુલેટ કરી શકો. હા, તમે 10th માં હતા ત્યારે યાદ કરો, અહીંયા બાજુમાં k લખતા હતા. જેમાં રેશિયો છે એટલે k કેન્સલ થઈ જવાનો છે. બરાબર. અહીંયા 1k 2k હોય લખતા હતા, સાઇડ્સ ને k થી મલ્ટીપ્લાય કરી લખતા. અહીં આપણે લખવાની જરૂર નથી, ખાલી આપણે રફ કેલ્ક્યુલેશન બતાવ્યું છે. બરાબર. થઈ ગયું. હવે જો તમારા ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયોની વેલ્યુ ઓબ્ટેન કરવાની છે એ અહીંયા મળી જશે. જોઈ લો. પહેલો કયો ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયો છે? sin x. sin cos tan cos સિક્વન્સ વાઇઝ જવાનો. ચલો sin x રાઈટ એંગલ ટ્રાયેંગલ રેડી. opposite side upon hypotenuse. opposite side upon hypotenuse. opposite side is √3 કોની? x. the angle જે બી હોય ને, the opposite side of x is √3 divided by hypotenuse 2. but we know that x lies in third quadrant, therefore we are putting here negative sign. Why? Because sin x is negative in third quadrant. reason બાજુમાં લખવું હોય, reason લખવું હોય તો x lies in third quadrant. આખું સ્ટેટમેન્ટ ના લખવું હોય તો સિમ્પલી બટ તમને નોટેશન્સ કરતા શીખવાડું. x lies in third quadrant, that means this angle is 0, pi by 2, pi, 3 pi by 2, 2 pi. Okay, we know this. ચલો આ વસ્તુ આપણને ખબર છે. જનરલી રેડિયનમાં જ જો એંગલમાં રેડિયન જ યુઝ કરજો. therefore we can say that this x lies in between pi to 3 pi by 2. this angle x lies between pi to 3 pi by 2. કોની વચ્ચે આવશે? pi less than x less than 3 pi by 2. તો angle x lies in between pi to 3 pi by 2 means lies in third quadrant. third quadrant માં છે. આખું સ્ટેટમેન્ટ ના લખવું, ખાલી આટલું લખી દીધું. રીઝન આવી ગયું કે sin x ની વેલ્યુ નેગેટિવ કેમ છે. quadrant third છે, sin x negative. now tan x અને ઉપરથી લખો. what is the value of tan x? tan x equals to opposite side upon adjacent. opposite side is √3 divided by adjacent side is 1. નહીં લખો તો ચાલશે. that means tan x is equals to √3. positive or negative? we know that in third quadrant tan is positive. all as t is c. tan and cot are positive, other are negative. so tan x is positive. reason આપી દઈશું કેમ પોઝિટિવ છે. તો x lies in third quadrant, that means pi less than x less than 3 pi by 2. your x lies between pi to 3 pi by 2. clear? now next trigonometric ratio, cot x. what is the value of cot x? we know that. હવે આની વેલ્યુ કે રાઈટ એંગલ ટ્રાયેંગલ પરથી કેલ્ક્યુલેટ કરવી હોય તોય થાય. adjacent side upon opposite side. ના કરવી હોય ને આનો રેસિપ્રોકલ લઈ લો ડાયરેક્ટલી તો બી આવી જશે 1 by √3. અને આ બી પોઝિટિવ છે. રીઝન લખવું હોય તો pi less than x less than 3 pi by 2. this is also positive. next trigonometric ratio, sec x. what can you say about sec x? so sec x is the reciprocal of cos x, therefore we are getting -2 where x lies between pi to 3 pi by 2 એટલે વેલ્યુ નેગેટિવ છે. ઓકે, એન્ડ નેક્સ્ટ cosec x. बहुत सिंपल कैलकुलेशन હોય છે. રાઈટ એંગલ ટ્રાયેંગલ નો જ યુઝ કરવાનો.
બધું જ અહીંથી આન્સર મળી જશે. cos x is the reciprocal of sin x. સપોઝ તમને રાઈટ એંગલ ટ્રાયેંગલ પરથી ડાયરેક્ટ લખવું છે તો બી લખાય. તો શું થશે? hypotenuse divided by opposite side. Hypotenuse is 2 divided by root 3, but this is negative. Why negative? Because x lies in third quadrant. In third quadrant, cosec x is negative. Clear? તો આ થઈ ગયું તમારું કેલ્ક્યુલેશન પૂરું. નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન નંબર 2 લઈ લઈએ. એમાં બી તમારે બાકીના 5 ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયોઝ ઓબ્ટેન કરવાના છે. ક્વેશ્ચન નંબર 2 is given. sin x is equals to 3/5. sin x is equals to 3/5, where x lies in second quadrant. Where x lies in second quadrant. એટલે તમારો એંગલ સેકન્ડ ક્વાડ્રન્ટમાં છે. આવો તમને ક્વેશ્ચનમાં આપ્યું છે. sin x is equals to 3/5. x lies in second quadrant. So we know that in the second quadrant all STC, in the second quadrant sin and its reciprocal cosec both are positive. ચલો sin x भी positive છે એનો આન્સર અને cosec x નો આન્સર भी positive જ હશે. others are negative. બાકી બધા નેગેટિવ છે. ચલો હવે શું કરવાનું? તો સેમ લોજિક તમારે રાઈટ એંગલ ટ્રાયેંગલ નો યુઝ કરવાનો. એક આપ્યો હોય ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયો, બાકીના ઓબ્ટેન કરવાના હોય તો કયો? તમારે રાઈટ એંગલ ટ્રાયેંગલ નો યુઝ કરવાનો. બહુ સિમ્પલ વસ્તુ દિમાગમાં ઉતારો. ચલો sin x, બીજા કોઈ જ આઈડેન્ટિટી કશું જ ના યુઝ કરતા બહુ સિમ્પલ ટ્રીક આપું છું. બરાબર? ઘણી બધી બુકમાં આઈડેન્ટિટી યુઝ કરી હશે. આપણે આઈડેન્ટિટી થી નથી સોલ્વ કરવું. 3/5. sin x is equals to 3/5. Draw the right angle triangle according to sin x is equals to 3/5. This is your angle x. We know that sin x is equals to opposite side upon hypotenuse. The opposite side of x is 3 and hypotenuse is 5. And we know that the triplets, Pythagorean triplets, 3, 4, 5 directly याद હોય લખી નાખો. ભાઈ કોઈ જ કેલ્ક્યુલેશન ની જરૂર નથી. સપોઝ કેલ્ક્યુલેશન કરશો તો બી 4 જ આવશે. બહુ સિમ્પલ વસ્તુ છે. બરાબર છે? એટલે આ કેલ્ક્યુલેશન રિપ્રેઝન્ટ કરવાની જરૂર નથી. લેન્થી કેલ્ક્યુલેશન હોય તમને એવું લાગે છે કે આ તકલીફ વાળું છે તો કરી દેજો. અહીંયા સોલ્વ કરી દેજો. કરી બ્રેકેટ થોડો લાંબો કરવો પડશે. જેવું આ કામ પતે પછીના જે આન્સર્સ ની તમારી રિક્વાયરમેન્ટ છે એ લખવાના. એટલે આની નીચેની લાઈનમાં એ લખવાનું. પ્રેઝન્ટેશન બહુ જ મસ્ત છે. ચલો sin x તો ઓલરેડી છે જ આપણી પાસે. એટલે હવે બાકીના લખવાના રહે. એટલે cos x લખીએ. ચલો cos x થી સ્ટાર્ટ કરીએ. cos x equals to adjacent side divided by hypotenuse. ચલો adjacent side divided by hypotenuse. ચલો પોઝિટિવ અને નેગેટિવ ચેક કરવું પડશે. 10th માં આવું ચિંતા નથી, પોઝિટિવ જ હોય બીકોઝ તમે ફર્સ્ટ ક્વાડ્રન્ટ માં જ વાત કરતા હતા એંગલ્સ ની. ચલો પોઝિટિવ અને નેગેટિવ. This is negative. Why negative? The reason is your angle x lies in which quadrant? Second quadrant. Lies in which quadrant? Second quadrant. તો second quadrant ને લખવું હોય તો કેવી રીતે લખશો? જો 0 pi/2 pi मतलब pi/2 to pi. તો યાર x angle lies between pi/2 to pi. Means pi/2 less than x less than pi. બોલો pi/2 less than x less than pi. otherwise બીજો એક ઇન્ટરવલ ફોર્મમાં બી લખાય. કેવી રીતે લખાય જોઈ લો. ઇન્ટરવલ ફોર્મમાં લખતા શીખો. your x lies between interval pi/2 to pi. યાદ કરો ઇનઇક્વાલિટી ને ઇન્ટરવલ ફોર્મમાં બી રિપ્રેઝન્ટ કરાય ને. pi/2 less than x less than pi. તો આ રીતે બી લખાય. તો જો હું તમને અલગ અલગ રિપ્રેઝન્ટેશન એક્ઝામમાં આપ્યા હોય બતાવું છું કે આવું એક્ઝામમાં આપી શકે. બરાબર? where x lies between this pi/2 to pi interval. એટલે એની વચ્ચે હશે. મતલબ સેકન્ડ ક્વાડ્રન્ટ. ઓકે? નેક્સ્ટ tan x. ચલો what can you say about tan x? tan x is positive or negative? tan x is negative in your second quadrant and tan x is opposite side upon adjacent side. Sorry, opposite side upon
adjacent side. The opposite side is 3, adjacent side is 4, but negative. Reason is x lies between pi by 2 to pi. Okay, quadrant second, therefore tan x is negative. Clear? Next, cot x. चलो cot x तो डायरेक्टली ऑब्टेन થઈ જ જાય. cot x tan x નો રેસિપ્રોકલ કર દો -4/3. રીઝન આપવું હોય તો x lies between pi by 2 to pi. Simple. Next, sec x. Sequence wise જોજો બને ત્યાં સુધી. ચલો sec x, what can you say about the sec x? Sec x is the reciprocal of cos x, means -5/4. Suppose तुम्हारे right angle triangle પરથી લખવું હોય તો hypotenuse divided by adjacent side, so 5/4, but negative because x lies in second quadrant, pi by 2 to pi. Next, cosec x. Cosec x, what can you say about cosec x? Cosec x is equals to 5/3 because it's reciprocal of sin x. A sin x નો reciprocal છે એટલે ડાયરેક્ટલી આન્સર મળી ગયો. x belongs to pi by 2 to pi. ઓકે, ચલો થઈ ગયા બધા ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયો ઓબ્ટેન થઈ ગયા. बहुत સિમ્પલ કેલ્ક્યુલેશન્સ હોય છે. તો આવા ક્વેશ્ચન્સ તમારે આવડે એવા ક્વેશ્ચન હોય છે, સોલ્વ કરતા કોઈ તકલીફ નહીં પડે. એક ક્વેશ્ચન આપણે જોઈ લઈએ. ક્વેશ્ચન નંબર 3 થોડીક સ્પેસ છે તો આપણે એને સેટ કરીને એડજસ્ટ કરીને જોઈએ. બરાબર? ત્યાં સુધી બાકીના ક્વેશ્ચન જોઈ લો ફટાફટ. Now see here, the question number 3 is ready. Cot x is equals to 3/4. X lies in third quadrant એવું આપેલું છે. X lies in third quadrant. મેં third quadrant ની જગ્યાએ આવું લખી દીધું. pi less than x less than 3/2. That means x lies in third quadrant. Okay? So જોઈ લઈએ. Same calculation, same method, same procedure by use of right angle triangle. કોઈ બી એક ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયો આપ્યો હોય બાકીના બધા જ ઓબ્ટેન થાય. કઈ મેથડ? The best method is by use of right angle triangle. તમારે બીજું કંઈ જ નહીં કરવાનું. આ સિમ્પલ, બહુ રિટન ફોર્મમાં લખવાની જરૂર નથી. તમારે આ રીતે સિમ્પલ નોટેશનમાં યુઝ કરજો, લખજો. કોઈ ચિંતા નહીં, ક્યાંય માર્ક્સ કટ નહીં. સારું. Cot x is positive in third quadrant. Why? We know that all STC rule. According to all STC rule, in the third quadrant, tan and its reciprocal cot x both are positive. બંને પોઝિટિવ હશે એટલે cot x ની વેલ્યુ પોઝિટિવ છે. બાકીના બધા મતલબ sin x, cos x, sec x and cosec x all are negative. Okay? ચલો તો આપણે બધાની વેલ્યુઝ ઓબ્ટેન કરીએ by use of right angle triangle. First of all, draw the right angle triangle. So right angle triangle draw करें. Cot x is given. Cot x is equals to 3/4. Now according to value of cot x, draw the right angle triangle. According to the value of cot x, draw the right angle triangle. First of all, consider the acute angle x. તમારે angle x consider કરવો પડશે. બરાબર? चलो angle x consider करें. Now cot x is equals to 3/4. We know that cot x is equals to adjacent side divided by opposite side, but adjacent side of whom? મારી તમારી angle x ની. કોની? angle x ની adjacent side consider કરવાની. Adjacent side is 3, adjacent side is 3 and opposite side is 4. And we know that by use of Pythagorean triplets or by use of Pythagoras theorem, we can obtain this hypotenuse and it is equals to 5 here. They are also observing value 5. Clear છે? बहुत શાંતિથી સમજો. આના પછી 4 ક્વેશ્ચન તમારે જાતે કરવાના છે એટલે હું તમને કહું છું કે શાંતિથી સમજી લો પછી બધું વિચારજો. ચલો આટલો ક્લિયર? ઓકે. Now simple વસ્તુ વિચારીએ. શું sin x cos x હવે લાઈન ટુ લાઈન જ જોજો એટલે કોઈ રહી ના જાય.
બહુ યાદ ના રાખવું પડે એટલે આપણે પહેલો ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયો ઓબ્ટેન કરીએ sin x. ચલો what is sin x? So sin x is equals to opposite side upon hypotenuse. The opposite side is 4 divided by hypotenuse is 5. But positive or negative? Positive or negative? We know that your angle x lies in third quadrant, means pi to 3 pi by 2. Your angle x belongs to open interval pi to 3 pi by 2. Therefore we can say that sin x is negative in the third quadrant when the value negative I. Clear है? sin x is equals to minus 4 by 5. Same way cos x. By use of this right angle triangle we can say that cos x is equals to adjacent side upon hypotenuse. Cos x is equals to adjacent side upon hypotenuse, means 3 by 5. Positive or negative? We know that in the third quadrant your angle x का positive negative માટે શું ચેક કરવાનું? તમને જે એંગલ આપ્યો છે cos ની બાજુમાં એ એંગલ કયા ક્વોડ્રન્ટમાં છે? તો here your angle x lies between pi to 3 pi by 2, means pi x belongs to open interval pi to 3 pi by 2. You can also write pi less than x less than 3 pi by 2. Therefore your angle x lies in which quadrant? Third quadrant. In the third quadrant, according to all STC, cos x is negative because tan and cot are positive. तो बाकीना બધા નેગેટિવ થાય તો આ નેગેટિવ થઈ એટલે cos x is negative minus 3 by 5. Now tan x, what can you say about tan x? So we know that tan x is equals to opposite side upon adjacent side, or it's the reciprocal of cot x. Direct લખો તો બી વાંધો નથી. એનું રીઝન શું લખશો? opposite side upon adjacent side. So opposite side is 4, adjacent side is 3. So tan x is equals to 4 divided by 3. બાજુમાં રીઝન આપો એક પોઝિટિવ છે, એનું કેમ પોઝિટિવ છે? here x lies between x belongs to pi to 3 pi by 2. x belongs to pi to 3 pi by 2. હજુ બે ટ્રિગ્નોમેટ્રિક રેશિયોઝ ઓબ્ટેન કરવાના છે. અત્યારે મારી પાસે જગ્યા નથી એટલે હું લખું છું અહીં. તમારે અહીં નહીં લખવાના, તમારે તો નીચે કન્ટિન્યુઅસમાં જ લખવાના. બરાબર? સ્પેસ યુટિલાઇઝ કરી લઉં છું. આ સ્પેસ રાખવાની જ. હાફ પોર્શનમાં આ બાજુ લખ્યું હશે, આ સ્પેસ છોડી દેવાની તમારે. એટલે કેલ્ક્યુલેશન ક્યાં કેવી રીતનું કર્યું છે બધાનું ધ્યાન પ્રોપરલી છે. ઓકે, ચલો. તો tan x પછી sec x લઈ લો. cot x તો છે ને ઓલરેડી? યસ, એટલે લેવાની જરૂર નથી. ચલો sec x. What is the value of sec x? So we know that sec x is equals to hypotenuse divided by adjacent side, means 5 by 3. Positive or negative? It is negative because your angle x lies in third quadrant, means x belongs to pi to 3 pi by 2. Clear? Your angle x lies between x belongs to pi to 3 pi by 2, means third quadrant. Next, last trigonometric ratio cosec x. We know that cosec x is equals to hypotenuse divided by opposite side, means 5 by 4. And it is also negative because x lies in third quadrant. X kya quadrant no છે angle? Third quadrant, means x belongs to pi to 3 pi by 2. This is your final answer. About simple calculation. સારું, હવે ધ્યાન રાખો તમારે આના જેવા જ સેમ ક્વેશ્ચન એક્ઝામ્પલ નંબર 6 7 છે. મેથડ, લોજિક બધું આ જ યુઝ કરજો, આ જ રીતે કેલ્ક્યુલેટ કરજો. કોઈ જ નવું લોજિક બુકમાં છે એવું કશું જ કરવાની જરૂર નથી. સેમ ટુ સેમ આ રીતે જ તમે સિમ્પલ કેલ્ક્યુલેશનથી બતાવી દેજો. બરાબર? બહુ લખવાની જરૂર નથી. નેક્સ્ટ એક્સરસાઇઝ 3.2 ક્વેશ્ચન નંબર 4 અને 5 1 2 3 થઈ ગયા છે. એના જેવા જ સિમિલર ક્વેશ્ચન 4 અને 5 છે એ બંને પણ જાતે કરવાના છે. તો આટલું જાતે કરવાનું છે. બીજું
આ 4 ક્વેશ્ચન તમે જાતે કરો તો વ્યવસ્થિત સમજીને રીઝન સાથે સમજીને કામ કરજો, જેથી આ જ વસ્તુ 12th માં યુઝમાં આવશે. હું કહી દઉં કયા ચેપ્ટરમાં આવશે, ઘણા બધા ચેપ્ટર્સમાં આવશે, બટ મેક્સિમમ સેકન્ડ ચેપ્ટર ઇન્વર્સ ટ્રિગ્નોમેટ્રિક ફંક્શન્સ છે એમાં તો બહુ જ યુઝમાં આવશે, બહુ બધી જગ્યાએ કામ લાગશે. એટલે અત્યારે હાલ આની પ્રેક્ટિસ સારી એવી કરો. એક્સરસાઇઝ 3.2 ના 1 to 5 ક્વેશ્ચન્સ કમ્પ્લીટ થઈ જાય. નેક્સ્ટ એક્ઝામ્પલ નંબર 6 7 બી કમ્પ્લીટ થઈ જાય. ઓકે છે, પછી નવી મેથડ પર જઈશું આપણે. પહેલા અત્યારે આટલું કરો. ઓકે, ચલો તો આજના વિડિયો માટે આટલું રાખીએ છીએ. આટલા ક્વેશ્ચન્સ કરો, ધેટ્સ ઇનફ ફોર ધીસ. આજના દિવસનું કામ આપણે કમ્પ્લીટ કરીએ છીએ, બરાબર. અને આ બધા ક્વેશ્ચન એકવાર તમે જો જાતે પ્રેક્ટિસ વર્કમાં કરતા હોય તો બહુ જ સારી વસ્તુ છે, બરાબર. ચલો આજના વિડિયોને એક લાઈક કોમેન્ટ કરી. થેન્ક યુ વેરી મચ.